السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Бусалба вежарий, бусалба йижарий. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين. Ӏаламийн Дела волчу АллахӀана хастам бу, Делера къинхетам, маршо а элчанийн коьрта волчунна, эла волчунна хилийла Мухьаммадана, صلى الله عليه وسلم. وبعد, цул тӀаьхьа хӀара денош, тӀедогӀуш дерш, хӀара бутт дика бутт бу, дика денош ду, хьаьж де денош ду тӀедогӀуш дерш. Вайна ма-хаъара, хьаьж дар бусалба нехан динехь пхеа арканех, бусалба динан коьрта пхеа меженах цхьаъ ду. Иза тӀаккха дика хан ца хилчий а ца йолу, цу чохь Ӏибадат дича, ял хир ю, кхечу хенах къаьстина хенаш ю уьш. ТӀаккха АллахӀа вайна комаьрша хиларха а, Цо вайна дика дарха а ду, Цо Шен дика болчу лешна хенаш йина билгал, заманаш йина. Бусалба нехан оцу заманашкахь а, оцу хенашкахь а дика Ӏамал ян, дикачу Ӏамалехь совбовла йиш йолуш. ХӀокху хенашха, хӀокху заманашха а Ӏашру Дил-Хьиджа олуш, Зулхьиджат беттан, бусалба нехан шеран тӀаьхьара бутт бу иза, хьалхара 10 де ду. Хьалха вай дуьйцу дерриг а фадлуха, оцу 10 дийнан дикалла, уьш къаьстина хилар дуьйцур ду вай. Уьш дика хилар хьокъехь, уьш къаьстина хилар хьокъехь тешаллаш ду Къуръан тӀехь, суннат тӀехь. Царех ду хьалхарниг, قال تعالى, АллахӀа аьлла, сийлахь веза ву Иза: «والفجر وليال عشر». ХӀора дийнан сатасарха дуй бу Аса, 10 буьйсанаха дуй бу Аса, аьлла Дала. Иза Ал-Фаджр бохуш долу сурат хьалхара, шолгӀа ши аят ду. Ибн Касир, гӀараваьлла бусалба нехан муфассир ву и, Къуръан тафсир динарг ву иза, Дала къинхетам бойла цунах. Цо аьлла, АллахӀа къинхетам бойла цунах юха а: «المراد بها عشر ذي الحجة». Дала Шеца дуй биъ йолу и 10 буьйса, царах лууш дерг Зулхьиджат беттан 10 буьйса ю, 10 де ду. كما قاله ابن عباس وابن الزبير ومجاهد وغيرهم. Ибн Ӏаббаса ма-аллара, Аз-Зубайр бохучун кӀанта, Муджахид бохучо, кхечара. ШозлагӀа, Ӏаббас кӀант Ӏабдуллахьа, Дела реза хилийла цаьршинна, аьлла: «قال رسول الله صلى الله عليه وسلم». АллахӀан элчано аьлла: «ما العمل في أيام», цхьана а деношкахь Ӏамал яц, «أفضل», я «أفضل في هذه العشر», хӀокху 10 дийнахь йинчул дика йолуш аьлла. «قالوا», тӀаккха асхьабаша аьлла, цо иштта чӀогӀа аьлча, хаархьама цецбевлла: «ولا الجهاد», джихад дац оцу 10 дийнахь йинчу Ӏамалел дика, ял сов йолуш. «قال», пайхамара аьлла, царна жоп луш, صلى الله عليه وسلم: «ولا الجهاد», джихад дац оцу 10 дийнал дика, царна чохь йинчу Ӏамалел дика, сов ял йолуш. «إلا رجل خرج», араваьлла стаг бен, «بنفسه وماله», ша а, шен даьхний а эцна, шен метта кхин ца вохуьйтуш, ша вахана и шен даьхний дигна цо. Делан дин бахьана долуш и даржо, и нахана довзийта, тӀом бича бен довзуьйтийла яцахь, керста нах дуьхьал а бевлла, хӀунда шу дин ца оьшу, оха шу хӀокхуьнца чекхдовлуьйтур дац аьлла, тӀом ца хьебичи, тӀом бан йиш йоцуш, дин кхайкхо араваьлларг ву, ша, шен даьхний а эцна. «فلم يرجع بشيء», царах цхьа хӀума духа ца деана цо. Цигахь дӀакхелхина и, даьхний а дайина цо. И тоьлуш ву оцу 10 дийнахь Ӏамал йинчул, и воцург кхин цхьа а вац аьлла. رواه البخاري, и хьадис Бухарис дийцина ду. КхоалгӀа тешалла, и денош дика денош хилар, Делан дош ду, قال تعالى, АллахӀа аьлла, сийлахь веза ву И: «ويذكروا اسم الله في أيام معلومات». И нах, бусалба нах, Дела цхьаъ веш болу нах, хьаьжийн цӀа богӀур бу, «ويذكروا اسم الله», АллахӀан цӀе йохур ю цара цигахь, АллахӀ хьехор ву цара цигахь, «في أيام معلومات», хууш долчу деношкахь. Ал-Хьадж боху сурат тӀехь ду иза, аят 28-гӀа ду, 28-чу аят юккъера ду и дешнаш. Ибн Ӏаббаса аьлла, Ибн Касир бохучо аьлла, يعني, оцу хууш долчу деношкахь АллахӀ хьехор ву цара, АллахӀ цӀе йохор ю цара, и хьехо йиш ю церан бохуш долчух лууш дерг айямал Ӏашри, 10 де ду, церан буьйсанаш ю. ДоьалгӀа тешалла хӀун ду аьлчи, Ӏан ибни Ӏумара радияллаху Ӏанхума къала, Ӏумар кӀанта Ӏабдуллахь аьлла, АллахӀ реза хилийла цаьршинна, къала Расулуллахи саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ элчано аьлла: «Ма мин айямин», цхьа а денош дац, «аӀзаму Ӏиндаллахи субхьанаху», АллахӀан гергахь сийлахь, даккхий, «ва ла ахьаббу илайхи ал-Ӏамала фихинна», оцу деношкахь цунна Ӏамал уггар дукха езаш а йича, «мин хӀазихил айямил Ӏашри», хӀокху 10 дийнал, «фа аксиру фихинна», цундела оцу деношкахь йина Ӏамал АллахӀан уггар дукха езаш ерг йолу дела, уггар ял йоккха хуьлуш ерг йолу дела, «фа аксиру фихинна минат-тахлил», ла илахӀа иллаллахӀ дукха баха оцу деношкахь. И хала а дац, вуьжуш, гӀоттуш, новкъа воьдуш, балха тӀехь, массанхьа ша мукъа волчу хенахь баха йиш ю цуьнан. «Ла илахӀа иллаллахӀу вахьдахӀу ла шарика лахӀ, лахӀул мулку ва лахӀул хьамду ва хӀува Ӏала кулли шайъин къадир» бохург а. «Ват-такбир», такбир дукха де, «ват-тахьмид», АллахӀан хастам бар, «АлхьамдулиллахӀ» бохург дукха баха, аьлла пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, омра дина, «фа аксиру» аьлла. И хьадис дийцинарг ат-ТӀабарани ву, ал-МуӀджамул Кабир бохуш шен жайни тӀехь. ПхоьалгӀа тешалла хӀун ду и денош дика хилара? Кана СаӀид ибн Джубайрин, рахьимахуллахӀ, АллахӀ къинхетам бойла цунах, Джубайр кӀант СаӀид, табиӀинех хилла и, асхьабаш дагабогӀучу заман чохь хилла Ӏеламстаг ву иза. И вара, иза дахалатил Ӏашру Дулхьиджата, хьалхара 10 де доладелчи, ижтахӀада ижтихӀадан, чӀогӀа къахьегара цо Ӏибадат тӀехь, хьатта ма якаду юкъдару Ӏалайхи, иза ялур йоцчу кепара. И хьадис дийцинарг ад-Дарамийю, ад-Дарами бохуш волу стаг ву. Оццул къахьоьгуш хилла цо. Кхечаьрга хьегалун доцу. Дала дика динчу нахах хилла и, Дала къинхетам бойла цунах. ЙолхалгӀа тешалла хӀун ду аьлчи, оцу денойн дикаллина, гӀараваьлла волчу бусулба нехан Ибн Хьаджар бохуш волчу Ӏеламстага аьлла, Ал-Фатхь бохуш жайна ду цуьнан цу тӀехь. «Валлази язхӀару», гучудолуш дерг а, я гуш дерг а, «анна сабаба фи имтиязи Ӏашри Дил-Хьиджа», и Дулхьиджат беттан 10 де къаьстина хилар бахьана хилар ду, «лимакани ижтимаӀи уммахӀатил Ӏибадати фихӀи», оцу Дулхьиджат 10 дийнахь коьрта Ӏибадаташ гуллуш хиларна. Коьрта Ӏибадаташ гуллуш де ду и 10 де, бусулба динехь долу коьрта Ӏибадаташ. Уьш ю: ас-салахӀ, ламаз ду, вас-сиям, марха ду оцу деношкахь, ламаз санна, вас-садакъату, сагӀа ду, вал-хьаджу, хьаж дар ду, ва ла яъти залика фи гӀайрихӀи, уьш гулдалар а, уьш догӀуш дац кхечу хенахь, оцу 10 дийнахь бен. ТӀаккха и денош иштта дика хилчи, вай оцу деношкахь дича дика дерг, вайна суннат дерг хӀун ду аьлчи, уьш дагардийр ду вай. ХӀокху деношкахь суннат долу хӀума. Хьалхарниг ас-салахӀ, ламаз ду. Вай даим деш долу ламаз оцу 10 дийнахь къаьсттина, цунна каде а хила веза, ойла тӀехь лаьтташ а хила веза, ледарло ца еш а хила веза. Цундела суннатах ду: «Юстахьаббу табкиру илал фараид». Оцу 10 дийнахь перз ламаз хан тӀекхаьччи, тӀекхачале а хьалххе и перз ламазаш дан кечвалар. Ламаз эца а эцна, маьждиге а вахана, хан тӀекхачаре хьожуш, Делан маьждиг чохь, Делан цӀа чохь хан яккхар, АллахӀ хьехош, Джалла Джалалуху. Перз ламазашка хьалхе вахар ду цигахь суннат. Вал иксару минан навафил, суннат ламазаш, муьлххарш делахь а, бух болуш долу суннат ламазаш дар алсам даккхар ду, фа иннахӀа мин афдалил къурубати, и суннат ламазаш Далла муьтӀахь хуьлучу хӀуманеха уггар дикачех лоруш ду. Цу хьокъехь Совбана аьлла, АллахӀ реза хилийла цунна: «СамиӀту РасулаллахӀи саллаллахӀу ӀалайхӀи ва саллам якъул», АллахӀан элчано суна олуш хезира шен асхьабех цхьаьнга: «Ӏалайка бикасратис сужуди лиллахӀи», АллахӀан сужуд дукха делахь, дукха дар тӀаьхьа ду хьуна. Ас-сужуд ламазехь бен хуьлуш дац, цундела ламазаш дукха де боху маьӀна ду цуьнан. «Фа иннака ла тасжуду лиллахӀи саждатан», ахь АллахӀана цхьа саждат, цкъа корта тохар ду иза, и хьоьгара дер дац хьуна, إلا رفعك إليه بها درجة, и бахьана долуш АллахӀа шега хьо цхьа даржа хьалавоккхуш бен. وحط عنك بها خطيئة, и бахьана долуш оцу саждатан дуьхьал ахь саждат моссаза ди, корта моссаза туьйхи, хьуна тӀера къа дӀадоккхуш бен. Иза Муслима дийцина хьадис ду. ХӀара массо а хенахь хуьлуш ду. Ламаз массо а хенахь хуьлуш ду. И къа дӀадаккхар а, Далла гергахь хьуна даржа хьаладаккхар а массо а хенахь хуьлуш ду. ШолгӀа суннат дерг хӀун ду оцу 10 дийнахь, 10 бусе аьлчи, الصيام, марха кхабар ду цӀахь волчо, хьаьжцӀахь волчо ца кхобу, цӀахь волчо марха кхабар ду. ХӀунда аьлча и марха дикачу Ӏамалш юккъе доьдуш ду, дикачу Ӏамалех ду. Пайхамар хӀусамнанойха, муъминех наной бу уьш, عليه الصلاة والسلام, цхьамма дийцина, قالت, цо аьлла: كان النبي, пайхамар вара, цуьнан гӀиллакх а дара, цуьнан Ӏадат а дара, صلى الله عليه وسلم، يصوم تسع ذي الحجة, Дулхьиджат беттан исс марха кхобуш цӀахь волчу хенахь. ГӀурба дуьйна де, уьтталгӀа де, оцу дийнахь марха кхаба мегаш дац, дихкина ду, Дулхьиджат беттан исс марха кхобуш гӀиллакх дара цуьнан, Ӏадат дара цуьнан аьлла. ويوم عاشوراء, Ӏашура дийнахь, Дулхьиджат бутт чекхбаьлчи, шо чекхдолу, юха шо долалуш хьалхара бутт ал-Мухьаррам бохуш болу бутт бу. Мухьаррам бац, ал-Мухьаррам бу. Цуьнан уьтталгӀа де Ӏашура кхобуш гӀиллакх дара цуьнан даима. وثلاثة أيام من كل شهر, массо а беттах кхо де кхабара цо. Цхьаболчара юккъе боьдуш 13-гӀа, 14-гӀа, 15-гӀа, и кхо де ду аьлла иза, цхьаболчара оцу баттахь муьлхха кхаьбба кхо де кхаьбчхьана, пайхамарна тӀаьхьаваьзнарг хуьлу аьлла, صلى الله عليه وسلم, цуьнан суннат лелийнарг хуьлу. Ахьмада а дийцина иза, имам волчу, Абу Дауда а дийцина и, Ан-Насаи бохучо а дийцина и, وغيرهم, кхечара. وقال الإمام النووي, имам волу Ан-Нававис аьлла, Дала къинхетам бойла цунах, عن صوم أيام العشر, 10 дийнан марха кхабар хьокъехь: إنه مستحب استحبابا شديدا, чӀогӀа мустахьаб, чӀогӀа суннат ду иза аьлла. КхоалгӀа дича дика долуш оцу 10 дийнахь хӀун ду аьлчи, التكبير, такбир дар ду, والتهليل, ла илахӀа иллаллахӀ бахар ду, والتحميد, АллахӀан хастам бар ду, لما ورد في حديث ابن عمر السابق, лакхахь вай дийцина долчу Ӏумар кӀентан хьадисехь деанчун дуьхьа. فأكثروا, аьллера пайхамар цигахь вайга омра динера, صلى الله عليه وسلم، من التهليل, ла илахӀа иллаллахӀ дукха баха, والتكبير, такбир дукха де, والتحميد, Далла хастам бар дукха де аьлла. وقال الإمام البخاري رحمه الله, имам Бухарис аьлла, АллахӀ къинхетам бойла цунах, и хьадис дийцина волчу Ӏумар кӀанта и хьадис кхочуш муха деш хилла дуьйцуш: كان ابن عمر, Ӏумар кӀант, وأبو هريرة, Абу ХӀурайрат, رضي الله عنهما, АллахӀ реза хилийла цаьршинна, цаьршинна гӀиллакх дара, يخرجان إلى السوق في أيام العشر, Дулхьиджат 10 дийнахь базар валара и шиъ, наха мах бечу метте. يكبران, такбир деш. Ӏийд дийношкахь а, Ӏийд дийнош тӀекхачале, бутт болабелчий олуш долу. Цхьаболчара Ӏийд дийношкахь бен алар суннат дац аьлла билгалдина и, цхьаболчара и бутт болабелчхьана мегаш ду и, суннат ду иза аьлла, шина декъе бекъабелла уьш. Къа хир долуш хӀума дац и бутт бола ма-белла баьхчий, Ӏийд дийношкахь санна. И шиъ базаршка аравалар, يكبران, такбир деш. ويكبر الناس بتكبيرهما, цаьршимма такбир деш хезчи, цаьршимма деш долу такбир бахьана долуш, дага а догӀий, базарахь болчу наха а дора и такбир. Вай санна хором, гӀазкхашна а дайна олуш ца хилла цара цхьана озаца, мукъамехь массара а, хӀорамма шена-шена такбир деш хилла, юххехь волчуьнца цхьаьна догӀуш а ца хилла церан, цхьаьний ала гӀерташ а ца хилла уьш. И цхьаьний алар, иза тӀаьхьа гучудаьлла хӀума ду, асхьабаша лелийнарг, Дела реза хилийла царна, хӀорамма шена-шена алар ду. وقال أيضا, иштта оцу Ӏумар кӀанта аьлла шен ден хьокъехь: وكان عمر, шен да Ӏумар вара, يكبر في قبته, шен четар чохь, къуббат бохург хайматун бохучу маьӀниг ду. Шатёр ю-кх и гӀазкхийн маттахь. Вай маттахь четар ду иза. Ша четарехь волуш, بمنى, Минахь, четар тоьхна цигахь доккхуш йолчу ханна такбир дора цо оцу чохь. فيسمعه أهل المسجد. Цигахь долчу маьждиг охӀланна, маьждиг чохь болчарна хазара цо такбир деш. فيكبرون, цара такбир дан долора, доладора. ويكبر أهل الأسواق, цигахь базарш еш, базаршка бекъабеллачу наха такбир дора, долийнарг Ӏумар волуш, حتى ترتج منى تكبيرا, и Мина боху меттиг такбиратах егош, юзе хилар аьлла. Массара а бохуш хиларна. Иштта оцу Ӏумар кӀанта Ӏабдуллах гӀиллакх хилла, يكبر بمنى تلك الأيام. Оцу деношкахь Минахь шаьш долчу хенахь такбир деш хилла цо, وخلف الصلوات, ламазаш дина ваьлча ламазал тӀаьхьа, وعلى فراشه, шен меттехь а, وفي مجلسه, шен мажлисехь а, وممشاه, ша воьдуш а, تلك الأيام جميعا, оцу деношкахь массо а дийнахь а. والمستحب, оцу такбирехь мустахьаб дерг, суннат дерг, الجهر بالتكبير, Аллаху акбар божарша хезаш дар ду. لفعل عمر وابنه وأبي هريرة رضي الله عنهم أجمعين. Иза Ӏумара а дина иштта хезаш, цуьнан кӀанта а дина, Абу ХӀурайрата а дина, АллахӀ реза хуьлийла царна массарна а. Вай бусалба нахана а догӀуш дика ду, хӀара шо вай лийрча, хӀара денош вай лийрча, цугахь оцу деношкахь суннат долу хӀума вай дендичи, иза вайна чӀогӀа дика а ду, вайца догӀуш а ду. ХӀокху заман чохь зе дайана, пусар доцуш, оцу денойн хьакъ ца хууш долу денош ду уьш, наха дуккха ледарло йина. Дисдан герга а дахана, наггахь волчунна бен хаа а ца хаьа, и иштта хила дезий, иштта дар суннат дуй. Дикачу нахана а, диканна арабевллачу нахана а ца хууш меттигаш а нисло, вай дог лазош хӀума и делахь а, хьалха дӀабахана болчу пайхамаран асхьабаша а, АллахӀ реза хуьлийла царна, уьш дагабохуш болчу наха а лелийна долчуьнца бӀостанехьа ду тахана вай лелош дерг. Цара и денош чӀогӀа лоруш а хилла, Ӏамалехь совбовлуш а хилла, наха а цара дора аьлла, царна тӀаьхьа бозуш вай лакхахь ма-дийццара, чӀогӀа пайда оьцуш а хилла церан дикачу Ӏамалех. И такбир дар суннат ду, вай ма-аллара, Ӏеламнах шина декъе бекъабелла денош дуьйла ма-делла а, парз ламаз дина мосвелий, гӀаш дӀа а воьдуш, мажлисехь а, гӀурбан дийнан тӀаьхьара де, хьалхара де доцург, деа дийнах кхин кхо де догӀу гӀурба де мегаш. Малх чу буззалц и такбир дар суннат ду. Цуьнан дешнаш дуьйцур ду вай. Уьш шу, церан хьокъехь маситта а асхьабаша а, табиӀинаша а, асхьабаш дагабохучара а такбир дина башхаллаш йолуш маситта а ду уьш, цхьа а царах дӀататта йиш йолуш дац. ГӀарадаьлларг дуьйцур ду вай, вуьйш цара динарш дуьйцур дац, уьш дерриге юх-юхахь ду, ша дерриг вовшех тера ду. Дукха хьолахь лелаш дерг: الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد бохург ду. И баха деза наха автобусаш тӀехь а, кеманаш тӀехь а, машен тӀехь дӀавоьдуш, чувогӀуш, араволуш, парз ламазаш дина бевлчий, новкъа воьдуш, массанхьа а, базарахь а. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد бохург. ТӀаккха оцу дийнахь, оцу деношкахь дича дика долчех, суннат долчех صيام يوم عرفة. Ӏарафат уьссалгӀа де ду и, Дул-Хьиджат бетта. Оцу уьссалгӀачу дийнахь цӀахь болчара марха кхабар ду суннат, хьаьжцӀахь болчара ца кхобу. И кхабар чӀогӀа ду бусалба стагана, хӀунда аьлча пайхамара, صلى الله عليه وسلم, аьлла дела, оцу дийнан хьокъехь, шен хьокъехь цуьнан деана хьадис ду, и чӀогӀа ца хилча, пайхамара и къаста а дина цуьнан хьокъехь хӀумма эр дацара, кхечу мархех а тоьхна ца дитина цо и. Оцу Ӏарафат дийнан мархин хьокъехь цо аьлла: أحتسب على الله, ас АллахӀера, цо вайна и марха кхабарна ял луш, дог дохуш сатуьйсуш ду, أن يكفر السنة التي قبله, и марха кхобуш долу Ӏарафат дийнал хьалхарчу шарна а, والسنة التي بعده, цунна тӀаьхьа догӀуш долчу шарна а, и марха кхабар цо каффарат дар, къинош дӀадохуш, хьалхарчу цхьана шарий а, тӀаьхьа догӀучу шарий а. и хиларе сатуьйсуш, и лууш ву со, аьлла пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏарафат дийнахь бусалба стаг марха кхаьбча. АллахӀера и хилар лууш ву со, сатуьйсуш ву со, доьхуш ву со. رواه مسلم, и хьадис Муслима дийцина. Вай ма-аллара, амма Ӏарафатехь верг, оцу дийнахь, хьаж деш, فإنه لا يستحب له الصوم, цунна и марха кхабар суннат дац. ХӀунда аьлча пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, وقف بعرفة مفطرا, ша Ӏарафатехь волчу хенахь, Ӏуьйранна вахана, малх чу буззалц уьссалгӀачу дийнахь Ӏарафатехь Ӏа бусалба нах. Пайхамар ша Ӏарафатехь волуш, марха даьстина а волуш, марха доцуш а волуш, яьккхина и хан. Бусалба нахана цо хӀума кхоллуш а гина, цуьнан марха доций хиъна, цундела хьаьжоша и мел деза де делахь а, Ӏарафат дийнахь шаьш Ӏарафатехь болуш марха кхобур дац. ЦӀахь болчара кхобур ду. Цул хьалха долу бархӀ а, и уьссалгӀа иштта дар дика а долуш, вайн дуккха а ял хуьлуш, суннат долу хӀуманаш дукха ду оцу 10 дийнахь. ТӀаккха вай дагардинарш хилла ца Ӏеш, уьш дагардина вер а воцуш, дукха ду и дика хӀуманаш. Оцу 10 дийнахь сов ваьлча, кхечу деношкахь вай ледарло йинехь, вайн дицделлехь а, уьш карала а даьхна дичи, вайна а пайда хир болуш, нахана а пайда хир болуш, вай бусалба вежаршна а, бусалба йижаршна а пайда хир болуш, дийначарна а, дӀакхелхинчарна а, вай дайшна а, наношна а, вай гергарчарна а, массарна а. Масала, царах ду оцу 10 дийнахь шен ма-хуьллу Къуръан дешар алсамдаккхар, и шена Ӏамадар, тӀаккха шена Ӏамийна даьлча нахана дӀаӀамадар, хьадисехь ма-дарра, ден-нанна дика хилар, оцу деношкахь царна кхечу деношкахьчул муьтӀахь хиларехь соввалар, царна сингаттаме хӀума ша бахьана долуш тӀе ца даийтар, уьш белха ца бар, церан дегнаш хало ца яр, лулахошца дика хилар, къинтӀера валаза велахь, цаьрца къинтӀера валар, гергарчаьрца, гергара боцчаьрца, бусалба нахаца гергарло хадийна, оьгӀазвахана велахь, оьгӀазвахана хиллехь, берта вахар, шайтӀан луург дохадар, цо бохург ца дар, тӀаккха цомгуш нахе хьажа вахар, царна хӀун оьшу хьажар, шен аьтто белахь, царна молха эцар, къенах, гӀеддайн нах, миска нах, байш тӀера дӀакхелхина, тахана вай дукха бу уьш. Царна куьг кховдадар, царна коьртах куьг хьакхар кегийчарна, царна хӀун оьшу хьажар, вай бисина Ӏеш болу йижарий, церан гӀуллакхе хьажар, царна орцах бовлар. Иштта кхидӀа а дагардичи, дукха дахлур долуш дика хӀуманаш дукха ду уьш вайна дерг дуьйцуш а хезна, царах шега далуш дерг бусалба стага дича тахана хӀо 10 дийнахь. Вайна уггар оьшучу хенахь, къематдийнахь, ваьш динарг бен ца карочу дийнахь, уьш пайдехь карор ду, уьш бахьана долуш Дала вай терза, диканийн Ӏамалийн терза даздина а карор ду, вай юьхь кӀайхӀиттина, вайн цунах юьхькӀам хилла а карор ду. Дала оцу вай дийцинчу тӀехь а, дийцаза дисинчу тӀехь а, массо а хӀуманах хӀо 10 дийнахь пайда а оьцуш, дикачу Ӏамалехь совдевллачех, Далла муьтӀахь хиллачех дойла вай, вешан чохь а, арахь а, нахаций, гергарчаьрций дика а долуш, Делан реза волу агӀо денйина, и лелийначех а дойла вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.